G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ, daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ, teˇ yanˇ htaꞈ teˇ yanˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, lawˇ peu G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ 11 pawˆ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh teh leh ngaˬ hui g'a henˇ jawˬ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw kanˉ te, haꞈ pehnˇ ve hk'aw co caˆ, dawˇ law ve awˬ hk'aw yeˬ chehˇ. Yonˍ ve hk'aw kanˉ te, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw co caˆ, dawˇ law ve hk'aw yeˬ chehˇ k'oˆ leh ngaˬ hui shehˆ nyi awˬ haˉ henˇ laˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw oˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh AD 50 awˬ paˇ awˬ ku lo yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ daw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw liꞈ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve yonˍ hk'aˇ maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ loꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ liꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ lonˉ lehˬ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ jaˇ ve a yeˬ a chiˇ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve leh haꞈ pehnˇ ve leh dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi shehˆ ceuˬ lehˬ maˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'ai sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˬ beuˬ teˇ hpaˍ le, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hehnˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Le miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, naˬ beuˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hehnˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Covid le, Covid a naˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Hehnˇ jaˇ ve a naˬ naˬ beuˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ ciˉ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ sheˍ, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ ve, g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve, chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ ve k'o peuˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ sheˍ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve le, iˉ kaˆ tuˬ ve, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpawˇ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ jaˇ jaˇ ve yoˬ. Taˇ chi liˇ awˬ htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ hk'e taw taw maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ teˇ hpaˍ le mvuhˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ luˇ baˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ hkui sheh awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, teˇ pawˆ miˬ heˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ leh, k'awꞈ cawˬ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ miˬ heˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hkanˍ chehˇ ve, naˬ beuˬ chi teˇ hpaˍ le caˉ htaꞈ caˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpehꞈ la chehˇ ve haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma ve loˍ jaˇ-oˬ le. Haꞈ pehnˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ-oˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve chi maˇ mawˬ. Shaˍ teˇ shaˍ yawˇ k'ai chehˇ ve, shaˍ teˇ shaˍ mehˉ k'ai chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˇ hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ le le yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw haˍ jaˇ leh haꞈ k'aˉ jaˇ le. Awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ te leh nawˬ ngaˬ haw la k'oˆ ve maˇ cawˬ le. Shaˍ teˇ shaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve teˇ naˍ manˇ taˍ leh aˉ hpeꞈ shaˍ chu aˉ lehꞈ taˍ leh le, chaw yaˇ yehˇ tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a sho-eˬ htaˇ kehˉ le, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui ve ကုန်ဈေးနှုန်း mawˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon dawˇ nyi laˇ ve, maˇ g'a caˇ la ve hkiˉ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawˬ maˇ g'a yehˇ la ve hkiˉ ve pa taw leh hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ beuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve chi ca haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a sho-eˬ htaˇ tuˬ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ naˬ ve gawˬ ve suh ve naˬ beuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ jaˇ leh, le hpehꞈ bawˬ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chi ve lehˬ le, awˬ hkuiˉ puiˍ ceh sheˍ. Miˬguiˬ awˬ leh teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaꞈ kehˉ leuˉ leh le, shaˍ leuˉ leh shaˍ le, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ g'aˇ maˇ iˍ leh dawˇ lawˇ ve awˬ hk'aw lo, yeˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ tehˆ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ la chehˇ ve, k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, meuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, luˬ ve sho ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ leh meuˇ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve, naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve hk'aw kanˉ te le. Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chi lehˬ tawˇ hkawˇ ceh maˇ heˆ leh le, leh to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ ve hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yonˍ ve le, aˬ ma pa taw leh yonˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ, a shu htaꞈ yonˍ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ awˬ co-e htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh yuˬ maˍ hpfuhˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha awˬ ha hpehꞈ ve k'o hk'e leh, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha chi awˬ hk'e leh daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ leh maˇ caˉ daꞈ le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ leh caˉ daꞈ ve maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaꞈ chiˇ ve chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve k'oˆ ve chi lehˬ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ leh yawˇ maˍ hpfuhˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ lehˬ yawˇ hui aꞈ daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw le, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve maˇ heˆ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, poˬ hpeˇ poˬ laˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, peuˬ liˇ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ ciˍ daꞈ hehˆ daꞈ leh, awˬ bon mvuhˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ leh, yawˇ hui chi hk'e te maˍ ve ceh k'oˆ yaˇ hk'aˇ htawˇ maˇ heˆ. Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ le miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi yonˍ tcuhˆ yeˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh te laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ chaw daꞈ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh caˉ daꞈ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ htawˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ maˇ heˆ le, G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ leh yawˇ hui chi hk'e te maˍ ve ceh. Aˬ ma pa taw le, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la maˇ g'a le, maˇ yeˬ puiˉ ve, maˇ yeˬ puiˉ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ te tawˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la g'a ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la g'a ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve chaw yaˇ maˇ heˆ le. G'uiˬsha teˇ ha yaꞈ hk'aˬ nuˇ hpehꞈ ve awˬ ha hpehꞈ ve k'oˆ leh hk'e te maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e leh maˇ heˆ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ teˇ ha yaꞈ hk'aˬ nuˇ hpehꞈ ve, hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha yaꞈ hk'aˬ nuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htawˇ g'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a shaꞈ taˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce, shu aꞈ kehˉ leuˉ leh nyi pfuhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, g'a chiˇ aꞈ ve k'oˆ leh, le, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ leh Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ leh tcuhˉ kuiˬ peuˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ce, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha teˇ ha yaꞈ hk'aˬ nuˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ teˇ ha yaꞈ hk'aˬ nuˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ leuˉ leh shu aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve le, G'uiˬsha lehˬ hpanˍ cehˬ sheˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve hkeh k'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh ngaˬ hkanˍ caˇ ve yoˬ, ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw chehˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ law k'o, oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ ma yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ce. Nyi ma hkanˍ caˇ ve le, hkanˍ saˉ chehˇ le, nyi ma hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve ce. Kanˉ te ve maˇ cawˬ k'o, yonˍ ve oˇ ve lehˬ suh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw g'a yuˬ shaˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ kanˉ maˇ te ve k'o, yonˍ ve oˇ ve suh taˍ ve yoˬ le. Meuꞈ chehˇ ve chaw haꞈ k'aˉ jaˇ, nawˬ oˉ peˍ meuꞈ chehˇ law, oˉ peˍ bvuhˆ la piˇ mehˍ le. Haˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ chehˇ ve le. Nawˬ aˉ poꞈ maˇ cawˬ law lehˬ la piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw ceh yaw leh, awˬ hkawˇ ceh yaw leh yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ chehˇ kaꞈ, yawˇ awˬ to lehˬ la maˇ g'a, yawˇ oˉ peˍ bvuhˆ la maˇ g'a. Ngaˬ hui yuˬ leh caˍ piˇ htaˇ ceh yawˇ oˉ peˍ bvuhˆ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui laꞈ tsuhˇ laꞈ haˉ le, tuˬ chehˇ hkanˍ chehˇ ve miˬ ve htaꞈ pa taw leh chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'a meuꞈ g'a jehˇ chehˇ ve, g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, a shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le, teˇ yanˇ teˇ jaˆ, nyi nyi jaˆ jaˆ hk'e leh, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ le shu aꞈ kehˉ nyi pun coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve yonˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˍ piˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ kanˍ laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ tawˆ la g'a ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ taˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ e g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh leuˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve le, tuˉ taˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 4 leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ, teˇ law peuˬ teˇ law hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi k'awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. K'awˇ maˬ chi teˇ maˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ngaˬ hui te g'a te maˇ g'a k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve, coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha k'aˉ puiˉ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ hkawehˉ puiˉ, awˇ maˬ teˇ maˬ maˇ caˆ muiˬ puiˉ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, suhˍ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, naˍ baˆ hiˉ maˬ teˇ maˬ nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ ka le, laꞈ ka k'oˆ ve awˬ heˆ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ laˇ ve yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ haˉ te leh awˬ na taˆ ve hteˇ ve chi ve chi hk'a leh le, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ leh, down light laˇ nehˬ le, a le a light k'ai ve chi ve chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ le chi ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ ceuˬ leh chaw yaˇ ve venˇbaˆ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ hpehꞈ tawˆ la g'a ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ ka k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti oˇ ve chi lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ k'awꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ piˇ a veuˬ, haꞈ daꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi law teˇ law ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ law puiˉ la ve le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ce haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ dawˇ law puiˉ la ve. Chi pa taw, dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, a hk'e le cawˬ la taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngeuˍ keu laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ law puiˉ la ve yoˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ law tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ leh htaˇ teˇ co hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, dawˇ guiˇ ve ceh maˇ heˆ, seˆ kuˇ yeˬ ve ceh maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ law tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, naˬ beuˬ teˇ hpaˍ, maꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ shaˍ teˇ shaˍ yawˇ k'ai ve maˇ heˆ leh, shaˍ teˇ shaˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ luˬ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, nyi ma awˬ g'aˇ, chaw awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ yeˬ chaweh cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh, le, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tcuhˉ hk'a leh yeˬ leh, haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, le, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ le, miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law ve htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law puiˉ tuˬ htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ a hk'e le yaw baˬ geuˆ ve ceh maˇ heˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve chi htaꞈ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve yonˍ vuiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ mawˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuh jaˇ ve lehˬ, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ အချိန်ခါ oˇ miˇ lehˬ, awˬ tcuhˉ peuˬ lonˉ lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ caweh te leh daꞈ ve kanˉ coˇ caˇ leh hk'aˬ ma te htawˇ kaꞈ, teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ lehˬ, teˇ chiˉ awˬ bon maˇ g'a, teˇ chiˉ a yaꞈ maˇ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui i jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ taˍ leh ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh leh k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ htawˇ kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ lo gaˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chiˉ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh, teˇ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e taw taw coˇ caˇ leh daꞈ kehˬ tuˬ te htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ g'a. Lehˬ, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a. Chi htaꞈ pa taw, a shu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ htaˇ ngaˬ hui chaw gaˬ hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ hk'aˇ ceh, ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui gaˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha geh mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve le. Ngaˬ hui cheuˬ jaˇ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh hk'aˬ ma te leh daꞈ kehˬ tuˬ coˇ caˇ htawˇ kaꞈ, daꞈ kehˬ tuˬ gu laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ htaˇ ceh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha geh ngaˬ hui gaˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, laꞈ ka htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, hk'aˬ hk'e caw caw haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve haiˬ ve, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, yonˍ tcuhˇ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw yehˬ lo yawˇ geh lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui teˇ ceuˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh yeˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ yaˇ veuˬ tehꞈ, ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a k'ai ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ.